E FIFA lo tuma desishon na òktober si ta bai amplia e kantidat di paisnan ku lo partisipá den Mundial. E president nobo di FIFA a kore kampaña ku e lo amplia e Mundial ku ocho pais mas. I si logra haña aprobashon den luna di òktober, Mundial 2026 lo ta ku 40 pais i lo por tuma lugar na Mexico Mexico òf Merka, ku ta e dos kandidatonan potensial. E Arubanse Futbal Bond a yama konferensia di prensa pa splika playoff Divishon di Honor ku ta kumsa djasabra awor. Durante e playoff aki nos lo bai trese tòg diferente kambionan ku nos tin kustumber na momento ku playoff ta inisiá. Permití mi ku gran satisfakshon pa mi por Gradisí prensa pa nan presensia awe. Mi ta mira ku e interes ta grandi. Mi ta kere ku e aña aki tantu prensa pero komo e fanátikonan, komunidat ta hopi entusiasmá pa e play-off ku lo inisiá dia dieskuater di mei, esta djasabra awo, ku un double header. E promé wega lo ta entre RCA versus Dakota y esey lo ta di shetor y pa di dos wega nos lo bay tin SP Britannia lo enfrenta Deportivo Nacional. Manera nos sa nos a escoge awe pa nos inicia e rueda di prensa aki pa motibo cu ta djabièrna ultimo e di cuatro ekipo a bira conoci despues cu pa e di cuatro puesto nos tabata tin tres ekipo ku tabata den bataya pa e sumpuestonan. Despues di último wega di djasabra, Nacional a bira e di kuatro ekipo, pues nos ta bai haya e play-off entre Britannia, RCA, Nacional, Washington i ekipo di Dakota. Manera nos sa, ekipo di Dakota despues di ocho aña ta bek den play-off y di cual nos mester bisa cu si nos mira e desaroyo cu a bin ta tumando lugar den e ekipo di Dakota, nos mester ta hopi contento y orguyoso pa e bon trabou cu nan a bin ta eherciendo sin cu mi ta bo ta bisa cu e otronan tambe, e otro tres ekiponan tambe a haci nan nan trabou. Pero si nos mira cu despues di ocho aña Dakota ta bin bek den play-off, esey ta significa cu Dakota tin hopi expectativa pa cu su participacion. E aña aki nos a opta pa duna tog algo extra na e play-off y esaki ta encera cu lo bay tin un actividad rond di e apertura tanto paden di stadion pero tambe pafor di stadion. Pafor di stadion nos lo bay tin un actividad andando caminda cu intencion ta pa di trempan caba e fanaticada grandi di futbol por yega stadion y pa seis or y mei esnan cu ta pafo ainda por drenta pa nos por cuminsa cu e apertura paden y caminda cu e prome wega lo tuma lugar. Bon, esei ta e parti di e playoff ku ta kumsa djasabra awor. Timnan preparando. E Aruba Bank, e banko ku ta hiba bo Rio, ta informá ku falta solamente 87 dia pa Weganan Olímpiko kumsa ofisialmente.